السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde. هذا الفيديو موجه لتلاميذ السنة الرابعة متوسط تحضيرا لاختبار الفصل الأول. هذه مجموعة من المواضيع اللي رانا نحلو في اللي رانا نحاولوا نناقشوها إن شاء الله. إذا كيما راني نشوف les commentaires كامل ما تبغوش نهضر بزاف، راح نحاول ندخل مباشرة في الحل. قبل ما ندخل في الحل راح نتكلم لكم على واحد الموقع، هذا موالف نتكلم عليه في نهاية الفيديو، اليوم بغيت نديرو في بداية الفيديو. وحاولوا ما تفوتوش الفيديو، سمعوني مليح واش راح نهضر، نحاول في دقيقة برك ما نفوتش. هذا الموقع اللي هو موقع معلم، هو موقع très très formidable، موقع هايل بزاف. هذا الموقع يسمح لك كتلميذ ولا كولي انك تتبع المستوى، تتبع المستوى نتاعك، خصوصا انك تلميذ سنة رابعة متوسط لازم تتبع المستوى نتاعك وتعرف الاخطاء نتاعك باش تحاول تستدركهم قبل يعني le BEM الامتحان النهائي. Alors هذا الاخر يوفر لك مجموعة من السلاسل التدريبية والاسئلة التقييميه. هذه الاسئلة والتمارين يعني الحل تاعها حل الي اوتوماتيكي، يعني باستخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي انت يمد لك الاقتراحات وانت تخير وهو يمد لك الصحيح وين راهو الغلط ويمد لك التصحيح، d'accord، باش يبين لك وين راه وين غلط وين ما غلطش، وكذا تختبر مستواك. وفي خدمات اخرى ايضا، يعني بزاف خدمات، وفي ايضا لوحة بيانات تبين لك النقاط نتاعك، شحال ديت في هذا، عفوا شحال ديت في هذا الامتحان، شحال ما ديتش، باش تتبع المستوى نتاعك. وتقدر تشترك في مادة او عدة مواد، ايضا تقدر حتى تشترك في فصل ولا فصلين كيما بغيت، يعني طريقة الاشتراك انت تحددها، d'accord. وهما فقط تدخل الموقع نتاعهم، راح نخلي لكم الروابط في صندوق الوصف كامل، هذو الروابط يعني نخليهم لكم باش تعرفوا اكثر على موقع معلم. وباش تسجلوا ايضا راح نمد لكم يعني حصريا للتلاميذ اللي راهم مشتركين هنا في قناتنا الاخر تخفيض قدره 10%، يعني عندكم remise بمقدار 10%. تدخلهم فقط le code promo، الرمز الترويجي اللي هو Z 302، Z 302، راح تلقاوه مكتوب في صندوق الوصف. كي تدخلوا هذا الرمز الترويجي راح تستفيدوا من التخفيض تاع 10%. اذا ان شاء الله نكون فدتكم ولو بالقليل على هذه المعلومات، وراح ننتقلوا ومباشرة راح ننتقلوا الآن لحل الموضوع بدون إطالة. الموضوع تاعنا اليوم راح يتكلم أيضا عن المقطع الأول، يعني عندنا أربع مواضيع تاع المقطع الأول، وبعدها إن شاء الله ننتقل لكم المقطع الثاني. بالنسبة للتلاميذ راهم يسألوا علاه مازلنا نحلوا غير على les villes. Alors, la ville d'aujourd'hui, bien le texte d'aujourd'hui parle d'une ville de l'ouest algérien, اللي هي Oran, وهران. Je vais lire le texte. Alors, Oran est l'une des plus belles villes touristiques de l'Algérie. وهران هي من بين أجمل المدن السياحية في الجزائر. D'abord, Oran est une ville vibrante et dynamique où la tradition et la modernité se rencontrent. هي مدينة يعني كما نقولوا فيها الحركة وفيها النشاط، وين la tradition يعني التقاليد، يعني كما نقولوا التقاليد والعصرنة، d'accord، يلتقيو avec une population hospitalière، يعني الشعب نتاعها شعب يعني يرحب بالضيف نتاعو، et aimable وشعب محب، connu pour la joie et le plaisir، يعني معروف بالفرح نتاعو والترفيه. Ensuite, la ville se caractérise par يعني هذه المدينة بواش se caractérise par un paysage admirable marqué، يعني مناظر طبيعية جميلة، marqué par la présence de la mer، يعني كما نقول حنايا فيها la mer. Bon, je n'ai pas trouvé le mot. Alors, marqué par la présence de la mer et des reliefs avec de nombreuses plages comme les Andalouses. يعني فيها de nombreuses plages, يعني la plus connue c'est les Andalouses. Enfin, à Oran, il y a beaucoup de places à visiter. كاين بزاف المناطق للزيارة مثل comme la fameuse place d'armes au centre-ville, عندنا la musée, bien pardon, le musée Zabana, la cathédrale يعني كنيسة, le monument Santa Cruz et la Vierge Marie située en hauteur d'Oran. هذو متواجدين يعني la Vierge Marie dans la hauteur d'Oran et qui propose une magnifique vue sur la ville. يعني من هذا كما نقولوا الارتفاع تقدر تدي نظرة شاملة ونظرة جميلة على la ville d'Oran, en particulier le soir. Et aussi le front de mer, يعني خصوصا في المساء هذه النظرة, la vue هذه magnifique. Et aussi le front de mer qui est le lieu idéal pour sortir se promener avec les amis. وعندك الساحل نتاعها كيما نقول حنايا الشواطئ نتاعها، يعني مكان جميل للنزهة. Pour toutes ces raisons, passer un séjour à Oran, c'est vivre des moments inoubliables. يعني من أجل كل هذه الأسباب، كي تدي عطلة في وهران معناها أنك تقضي des moments inoubliables، يعني أوقات لا تنسى. مباشرة ننتقل الأسئلة. Compréhension de l'écrit. Question الأولى. De quelle ville parle-t-on dans ce texte؟ Alors, toujours كما قلنا هذا السؤال متكرر. Alors, on parle de la ville d'Oran. Deuxième question. Recopie la bonne réponse. Dans ce texte, l'auteur décrit, raconte, explique. Bien sûr, il décrit. L'auteur décrit. راهو يقوم بوصف. Alors, toujours la première séquence du projet 1, c'est décrit ولا إذا كانت le type نقولو descriptif. Deuxièmement, la visée du texte. Toujours, هذه حفظوها في la quatrième année, la visée du texte est argumentative. Troisième question, complète le tableau suivant en relevant du texte. من خلال النص نحاولوا هذا الجدول يعني نكملوا. Le thème، وش هو le thème؟ Oran ou bien la beauté d'Oran. كيما بغيتو، المهم لو كان تكتبوا فقط كلمة Oran, c'est vrai. C'est juste, pardon. Deuxièmement, la thèse. La thèse, c'est نفسها هي الجملة الأولى من النص، هي l'introduction. Oran est l'une des plus belles villes touristiques de l'Algérie. راهي واضحة هنايا la thèse. La conclusion أيضا واضحة. Pour toutes ces raisons, passer un séjour à Oran, c'est vivre des moments inoubliables. هادو ساهلين. السؤال الرابع الآن. Réponds par vrai ou faux. يعني تجاوبوا بصحيح أو خطأ. Oran est une ville côtière. يعني وهران مدينة ساحلية. Bien sûr, c'est vrai, parce qu'il a dit la présence de la mer, يعني وجود البحر. الثاني، الجملة الثانية، les habitants d'Oran sont hospitaliers et aimables. Bien sûr, مذكورة بلي كلمة aimable ومذكور بلي population hospitalière. Alors, habitants hospitaliers. Alors, c'est vrai. Alors, vrai, vrai. تبقى لنا الجملة الأخرى، passer un séjour à Oran, c'est vivre des moments inoubliables. Bien sûr, c'est vrai, لأنه هذه الجملة موجودة في النص في الخاتمة. Passer un séjour à Oran, c'est vivre des moments inoubliables. Alors vrai, vrai, vrai. الجملة الخامسة، trouve dans le texte un mot appartenant au champ lexical de tourisme. إذن نحوسوا على كلمة تنتمي للحقل المفاهيمي نتاع كلمة tourisme. مثلا je dis ville touristique. Alors ville touristique تصلح. Aussi un séjour، كلمة le séjour يعني الزيارة ولا كما نقولوا حنايا, oui, le séjour. نقدروا نقولوا aussi des places à visiter ولا كلمة visiter, d'accord. Je pense se promener, أيضا le verbe se promener هذا c'est un verbe qui peut appartenir, pardon, au champ lexical de tourisme. Je pense هذو هما les mots اللي يقدروا ينتميو le champ lexical de tourisme. يعني كل شيء راح تلقاوه في التصحيح bien sûr. السؤال السادس، passer un séjour à Oran, c'est vivre des moments inoubliables. Donne le contraire du mot souligné. يعني الضد نتاع الكلمة المسطرة. لو كان تركزوا عفوا تلقاو بلي الكلمة المسطرة هي كلمة تبدا ب IN. IN, c'est un préfixe. Alors le contraire de mot inoubliable هو oubliable. سهلة يعني فقط vous supprimez le préfixe. Alors des moments inoubliables, on dit le contraire, c'est oubliable. السؤال السابع الآن. À Oran, il y a la mer qui est le lieu idéal pour sortir se promener. Quelle est la nature de la proposition soulignée؟ وش هي الطبيعة نتاع الجملة المسطرة تحتها؟ C'est une proposition subordonnée relative. علاه relative؟ لأنه تبدأ ب le pronom relatif qui. يعني مادام il y a le pronom relatif qui, alors c'est une relative. السؤال الثاني، encadre l'antécédent. شو هو l'antécédent؟ قلنا l'antécédent هو الاسم اللي يجي قبل la relative واللي remplace le pronom relatif. Le pronom relatif qui, il remplace quoi؟ À Oran, il y a la mer qui est le lieu. يعني qui هي شكون؟ C'est la mer, d'accord؟ ماشي Oran, c'est la mer. Alors on dit l'antécédent وش هو؟ La mer. يعني كي يقول لكم encadre l'antécédent تروحوا ديروا كلمة la mère في يعني في اطار، d'accord. السؤال الثامن الآن، mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. راح تصرفوا الأفعال ما بين قوسين في le présent، سهل. Le tourisme bien sûr se dirige E. Les touristes commencent ENT. À Oran il y a beaucoup de places à visiter. Alors à Oran il y a، très bien، c'est A. السؤال التاسع، عندكم هذه الجملة كامل، قال complète، يعني واش هنا واش بغى يقول لك؟ يعني عاود كتب الجملة هذيك بصح شوف واش تغير فيها. واش تغير فيها؟ تغير فيها كلمة بعد ما كنا Oran ولات Oran et Alger، يعني بعد ما كانت مفرد راح تولي جمع. Alors on dit Oran et Alger sont des villes vibrantes avec S et dynamiques avec S، أيضا كلمة ville avec S، où la tradition et la modernité، هذو ما يتغيروش، ما تقولوش où les traditions، تبقى la tradition. La tradition et la modernité se rencontrent avec ماشي une population، تولي des populations. وراهو دارها لكم، هو عاونكم، قال لكم avec des populations avec S, hospitalières avec S, aimable avec S, connu avec S أيضا pour la joie et le plaisir، هذه ما يتغيروش. إن شاء الله تكونوا فهمتوا كيف درنا التحويل، وراح تشوفوا أيضا في التصحيح النموذجي. السؤال عفوا العاشر دوما هو le titre، تمدوا العنوان اللي بغيتوه نتوما المناسب. La situation d'intégration ولا la production écrite، راح تكتبوا un texte bien sûr اللي راح vous allez décrire une ville touristique de votre choix. انا قال لكم une ville que vous avez visitée، comme vous voulez. J'espère تكونوا فهمتوا هذا الشرح الان. هذا الفيديو راني حاولت درتو اقل من الفيديو السابق اللي فيه 15، هذا فيه 12 دقيقه. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، واللي عنده سؤال دائما ولا استفسار يتفضل يعني في les commentaires يسقسي، وان شاء الله نلتقي في الفيديو المقبل، راح يكون نموذج امتحان رقم 4.